Santo, santo, santo es el Señor Dios del universo. Llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Hosanna en las alturas. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Celebramos hoy la gran solemnidad de todos los santos. Los invocaremos con todo nuestro amor en este día. Amada familia, el Señor esté con ustedes. Les anuncio la buena noticia de nuestro Señor Jesucristo, según San Mateo. Gloria a ti, Señor. Viendo la muchedumbre, subió al monte, se sentó y sus discípulos se le acercaron. Y tomando la palabra les enseñaba diciendo: Bienaventurados los pobres de espíritu, porque de ellos es el reino de los cielos. Bienaventurados los mansos, porque ellos poseerán en herencia la tierra. Bienaventurados los que lloran, porque ellos serán consolados. Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Bienaventurados los misericordiosos, porque ellos alcanzarán misericordia. Bienaventurados los limpios de corazón, porque ellos verán a Dios. Bienaventurados los que trabajan por la paz, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Bienaventurados los perseguidos por causa de la justicia, porque de ellos es el reino de los cielos. Bienaventurados seréis cuando os injurien y os persigan y digan con mentira toda clase de mal contra vosotros por mi causa. Alegraos y regocijaos porque vuestra recompensa será grande en los cielos, pues de la misma manera persiguieron a los profetas anteriores a vosotros. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Tárdete a mí, hermosura tan antigua y tan nueva, tárdete a mí. Tú estabas dentro de mí y yo fuera. Y por fuera te buscaba y deforme como era, me lanzaba sobre las cosas hermosas por ti creadas. Tú estabas conmigo y yo no estaba contigo. Me retenían lejos de ti todas las cosas, aunque si no estuviesen en ti, nada serían. Llamaste y clamaste y rompiste mi sordera. Brillaste y resplandeciste y pusiste en fuga mi ceguera. Exhalaste tu perfume y respiré y suspiro por ti. Gusté de ti y siento hambre y sed. Me tocaste y me abrazó tu paz. San Agustín. Hoy el Señor te dice, ¿y tú quieres ser santo? ¿Y tú quieres llegar al cielo? ¿Y tú quieres ganarte la eternidad? ¿Y tú quieres estar conmigo en la felicidad eterna algún día? Dímelo, ¿quieres ser santo? ¿Quieres estar conmigo por siempre? ¿Quieres? Yo te reto a que me respondas
desde lo más profundo de tu corazón. Yo hoy te digo con todo mi amor, con el amor con que te he creado, con que he creado tu vida, con que te he puesto en este mundo. Yo te reto con todo el amor con que he dado mi vida por ti en la cruz, derramando hasta la última sangre por ti en la cruz, crucificándote por amor a ti, siendo traspasado por esos duros clavos y permaneciendo en la cruz horas y horas por amor a ti. Yo te reto con todo mi amor de crucificado a que me digas, ¿quieres salvarte? ¿Quieres estar conmigo en la eternidad? ¿Quieres ser santo? ¿Quieres luchar en esta tierra por llegar al cielo? Dímelo con confianza. Que yo quiero amarte cada día más y te estoy amando y quiero que me respondas a ese amor. Y quiero, como tu sustentador, tu sostenedor, el que te está dando la vida continuamente, el Espíritu Divino, quiero que me digas, ¿quieres ser santo? ¿Quieres luchar cada día por tu santidad? ¿Quieres luchar cada día por ganarte el cielo? Hoy Dios te dice con todo ese amor que te tiene. Hoy Dios te interpela y te reta. ¿Quieres llegar al cielo en la santidad? No será fácil tu camino. Y fácil no lo es. Cruces, dolores, tristezas, dificultades, angustias, enfermedades, dolencias, problemas en tu vida, en tu casa, en tu familia, retos de cada día, persecuciones, luchas por vivir la verdad, por ser un fiel cristiano. Siempre tendrás esas batallas, pero no hay santo sin cruz, no hay cielo sin lucha, no hay eternidad sin batallas, no hay felicidad eterna sin dolores, persecuciones, angustias y momentos duros. El verdadero cristiano es el que sabe que el cielo se gana viviendo cada momento con valentía, con firmeza, con lágrimas y dolores y con la paz de Dios en el alma. A ti, cristiano, que dices que eres seguidor de Cristo, te ganarás el cielo, batallando cada momento en medio de las guerras duras que te hacen doler el alma, pero Dios jamás te dejará. Gánate el cielo batallando verdaderamente. Gánate el cielo, que el cielo es para los valientes, para los decididos, para los que quieren ser verdaderos cristianos, como hoy el Señor en su palabra nos dice. Y como dice Santa Teresa de Jesús, dichoso el corazón enamorado que en solo Dios ha puesto el pensamiento, por él renuncia a todo lo creado, y en él halla su gloria y su contento. Aun de sí mismo vive descuidado, porque en su Dios está todo su intento. Y así, alegre, pasa y muy gozoso, las ondas de este mar tempestuoso.
como ella misma dice, con corazón ardiente, vivo sin vivir en mí, de tal manera espero que muero porque no muero. Vivo ya fuera de mí después que muero de amor, porque vivo en el Señor que me quiso para sí. Cuando el corazón le di, puse en él este letrero, que muero porque no muero. Luchemos por la santidad y por ganarnos el cielo, que aunque duro es este camino en este mundo, el cielo nos espera si nos abrazamos a la cruz de Cristo para ser vencedores y ganarnos la eternidad. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén, amén, amén. Respondemos a cada invocación. Bendecidme y orad por mí. Santos y santas de Dios, bendecidme y orad por mí. Santos y santas de Dios, bendecidme y orad por mí. Santos patriarcas, bendecidme y orad por mí. Santos jueces, bendecidme y orad por mí. Santos profetas, bendecidme y orad por mí. Santos evangelistas, bendecidme y orad por mí. Santos apóstoles, bendecidme y orad por mí. Santos discípulos del Señor, bendecidme y orad por mí. Santos inocentes, bendecidme y orad por mí. Santos mártires, bendecidme y orad por mí. Santas mujeres, bendecidme y orad por mí. Santos religiosos, bendecidme y orad por mí. Santas vírgenes, bendecidme y orad por mí. Santos monjes y ermitaños, bendecidme y orad por mí. Santos confesores, bendecidme y orad por mí. Santos papas, obispos, sacerdotes y diáconos, bendecidme y orad por mí. Santos doctores, bendecidme y orad por mí. Santos pastores, bendecidme y orad por mí. Santos místicos, bendecidme y orad por mí. Santas viudas, bendecidme y orad por mí. Santos patronos de mi vida, bendecidme y orad por mí. Santísima Virgen María, Reina y Señora de todos los santos, bendíceme y ora por mí. San José, Padre y Patrono de mi vida y de mi familia, bendíceme y ora por mí. Santos y santas de Dios, bendecidme y orad por mí. Amada familia, el Señor esté con ustedes. Benedica vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amén. Porque Dios nos ama y nos cubre y protege con todos los santos, podemos estar en paz. Demos gracias a Dios.